Jika Anda menjatuhkan bom nuklir pada badai, Anda mungkin berpikir kekuatannya akan cukup untuk menghancurkannya sepenuhnya, tetapi badai melepaskan jumlah energi yang sama dengan bom 10 megaton setiap 20 menit, yang hampir 700 kali lebih besar dari bom yang dijatuhkan di Hiroshima. Untuk menghancurkan badai, Anda perlu mengubah tekanan udara di mata badai, tetapi bahkan bom nuklir terbesar di dunia hanya akan mengubahnya selama beberapa detik. Jadi sebagai gantinya Anda perlu menjatuhkan 700 bom nuklir satu demi satu untuk menghancurkan